Wel, os ydw a croeso i chi gyd i'r Oedfa, croeso i ddys chi'n ymuno ar-lein. Chi fel Emyr sy'n arwen i hyn o'n dymuno o bendydd ti Emyr sy'n ddarllen a sfonio'r gair a arwen i mewn addoliad. Coddiadau wedi bod yn sgrin, fel chi'n gweld mae'r progweddi yma nos Fawrth, fel arfer, ac yna nos Iau gyda'r Wyn yn Cyrman, gyda'r gyfres ar y mynau ar-lein, ac yna mae'r clybiau fel arfer wedyn nos Wener. Felly, sy'n nesaf, Gwydion yn arwen yn y bore, a Emyr gyda'r Hwyr. A fel Rodri'n gweud bod yma, cofiwch mae'r ras 5 km, felly chi'n cofio llynedd, yn dod trwy'r pentre, Rhif Stryd. Hwn yn dechrau 7 y nos, felly siŵr os ydych chi barcio fwy ochr, strydoedd ochr fy hyn, byddwch chi yn iawn i ddianc cyn fod y ras yn dechrau. Dewch i ni gylwyno'r Oedfa i ddweud. Diolch i ti o Arglwydd am y fraint o gael bod yma heno. Diolch dy fod ti wedi ein galw ni ac wedi gael ni ato ti dy hunan. Ni'n gofyn Arglwydd y bydden ni yn rhyfeddu at hynny ac yn diolch i ti. Wylo yn y colonau bod ti wedi dangos tregaredd ato ni a bod ni wedi clywed air ti. Ni wedi clywed drwy'r falle ffrind yn dweud wrthyn ni am Iesu Grist, neu teulu, neu clywed mewn capel, mewn gwersyll, a diolch i ti Arglwydd bod ti yn dy ragwiniaeth ti wedi trefnu ffordd i ni glywed y newyddion da am Iesu Grist. A diolch hefyd yn fwy na hynny, dwi'n ti'n galw alwad mewnol yno. Gen ni'n ymwybodol dy fod ti'n siarad gyda ni, fel unigolion. Ni yn gwybio o Arglwydd yn y Oedfa yma heno, byddwn ni yn ymwybodol o hynny. Ac ni yn gwybod yn yr awr neu ddwy nesaf, mewn canodd os nad miloedd o gapeli ac eglwysi, bydd dair yn cael ei ddarllen ac yn cael ei esbonio. Ni'n gwybio bydde ti yn bendithio'r gair yna, bydde ti'n siarad trwy ddysgwyd fel bod mwy a mwy yn clywed yr alwad bersonol yna i ddod a cyffesu bychwydau, yn dod ad Iesu Grist yn gwaredwr ni. Cyflwyno roedd fy mai nawr i ti, bod ti i ddangos i ni pam y dylen ni fod yn awyddus i fod yma, pam y dylen ni fod wrth ein bodd, ac ni yn gweddio, ti'n helpu ni i ganolbwyntio ac i wrando, ac i ymateb ac i fyddhau, ac i ryfeddu a dy ddoli di am dy gariad mawr di ti'n ato ni. Helpa ni nawr i drin deired i o ddifri ac bod yna'n groeso i'r hyn wyt ti'n dweud yn y fywydau ni bob un ohono ni. Bydd gyda ni nawr. Dychaf ein Iesu Grist yn ein plith ni a trwy'n glari. Amen. Amen. Ni'n mynd i fod yn meddwl heno am bethau mawr, bethau difrifol. Ni'n mynd i feddwl am farwolaeth a pwysigrwydd byw ein bywyd ni yng ngoleuni tragwyddoldeb ar hyn sydd yn dilyn marwolaeth. A felly mae'n iawn bod ni'n dechrau trwy ganu Emyr sy'n sôn am hyder a sicrwydd a gobaith y Cristion. Mae'n hyder ni, nid yno ni'n hunan, ond yn yr arglwydd ac yn ei ras rhif 15 yn yr atodiad. Dyledwr i ras ydw i fi, am ras cyfamodol mae'n hân. A gwisg dy gyfiawnder o'n cylch, nid ofna fydd y fod o flaen. Trwy ei ras, mae Duw wedi trefnu ffordd i ni nesau ato fe. Heb ofn, heb ddychryn, heb gael ein gwrthod. Mae'r ail bennill yn sôn bod yr gras yna sydd wedi dechrau ei waith yno ni, mae'n mynd i gwblhau ei waith. Does dim byd yn gallu ein cipio ni o law yr arglwydd. Ni'n ddiogel
ynddo fe. A felly, os yw'n ffydd ni yng Nghrist heno, mae'n tragwyddoldeb ni'n sicr. Diolch iddo. Llawer ohono ni wrth yn bodde ar y gwpled ola na mwy llawen, nid yn fwy saff, yw hyfryd ysbrydoedd yn ef. Diolch iddo. Nawr ni sefyll i ganid yn gilydd. darlleniad ni heno yn dod o lyfr Genesis. Ac ni wedi cyrraedd pennod 22 ac adnod 20. Adran fyr ar ddiwedd pennod 22 ac yna nawn ni darllen i fewn i bennod 23. Genesis 22, adnod 20 ymlaen. Dyma air ein Duw ni. Wedi'r pethau hyn, mynegwyd i Abraham, mae Milca wedi geni plant i frawd Nachor. Hws ei gyntafynedig, a'i frawd Bws, Kemuel tad Aram, Kesed, Haso, Pildas, Idlaf a Bethuel. Bethuel oedd tad Rebecca. Ganwyd yr 8 hyn o Milca i Nachor, brawd Abraham.
Hefyd osgorodd rewma ei ordderch ar Teba, Gaham, Tahaz a Maacha. Bu Sara fyw am 127 o flynyddoedd. Dyma hyd ei hoes. Bu farw Sara yn Ciriath Arba, hynny yw Hebron, yng ngwlad Canan. Ac aeth Abraham i alaru am Sara, ac wylodd amdani. Wedi hynny, cododd Abraham o oedd y marw, a dywedodd wrth yr hethiaid, dieithrin ac yn deithydd oedd yn eich mis. Rowch i mi hawl ar fedd yn eich plith, mwyn i mi gael claddu fy marw. Atebodd yr hethiaid Abraham a dweud wrtho, cliw ni farglu. Tywysog nerthol wyt ti yn ein plith, cladda dy farw yn y gorau o'n beddau. Ni wrthyd neb ohonom ei fedd i ti i gladdu dy farw. Yna cododd Abraham, ac ymgrymu i'r hethiaid, pobl o wlad, a dweud wrthynt, os ydych yn fodlon i mi gladdu fy marw, gwrandewch arnaf, a deisybwch trosodd ar Effron fab Sohar iddo roi i mi ogof Machpela, sy'n eiddo iddo ac yng nghor ei faes. Rhodded hi i mi am y pris llawn, i mi gael hawl ar fedd yn eich plith. Roedd Effron yn eistedd gyda'r hethiaid, a dywedodd wrth Abraham yn chliw'r hethiaid a phawb oedd yn dod i mewn trwy borth ei ddinas, na farglwydd, gwrando arnaf. Rhodd y maes i ti, yn ogystal â'r ogof sydd ynddo. Rwyf yn ei rhoi i ti yng ngwydd fy mhobl, cladda dy farw. Yna ymgrymodd Abraham o flaen pobl o wlad, a dwedodd wrth Effron yn ei cliw, os felly gwrando arnaf. Rwyf am roi i ti bris y maes. Cymer hyn gennyf mwyn i mi gael claddu fy marw yno. Atebodd Effron Abraham a dweud wrtho, gwrando arnaf farglwydd. Darn o dir gwerth 400 sicl o arian. Beth yw hynny rhyngom ni? Cladda dy farw. Cytunodd Abraham ag Effron, a phwysodd iddo yr arian a grybwyllodd yng nghlyw'r hethiaid. 400 sicl o arian yn ôl pwysau'r marchnatwyr. Felly, y sicrhawyd i Abraham, yng ngwydd yr hethiaid a phawb oedd yn dod i mewn trwy borth y ddinas, feddiant ar faes Effron yn Machpela i'r dwyrain o Mamre. Cafodd ei fy maes a'r ogof ynddo, a phob coeden o fewn holl derfynau'r maes. Wedi hynny, claddodd Abraham ei wraig Sara yn yr ogof, y maes Machpela, i'r dwyrain o Mamre, hynny yw Hebron, yng ngwlad Canan. Sicrhawyd gan yr hethiaid y maes a'r ogof oedd ynddo yn gladdfa i Abraham. Amen. Amen. Diolch i Dduw am ei air. Gamwn ni, dim gilydd, o'r llyfr y myned rhif 697. Nawr, rwy'n gweld yr ardal hyfryd, hen gartreflef y anwylid, gwlad lle mae pob ryw gysuron yn llyfeirio fel yr afon, dacwr gwledydd hyfryd helaeth a roed i mi yn etifeddiaeth,
lle mae cariad pur yn llifo dros ardaloedd gras heb flino. Gyda'r dydd, y caf i ganu, conquest bai oedd yn fy meiddi. Hallelujah nefol hyfryd, diwedd pechu, diwedd gofid. Ac ymlaen, nhw'n i sefyll i ganu, dyn gilydd. Geisio'r arglwydd mewn gweddi. O Dduw, ein tad a thad ein harglwydd Iesu Grist. Ni'n troi at y si yn awr y Duw tragwyddo. Yr un sydd heb ddechrau, yr un sydd heb ddiwedd. Ac arglwydd wrth i ni feddwl amdano ti, meddwl sut un wyt ti. Mae'n bywydau ni fel pobl yn ymddangos mor fyr. Ni'n meddwl am y geiriau hynny yn yr ysgrythyr yn disgrifio bywyd person fel gwelltyn, fel blodeuyn y maes, fel gwair sydd yn dod yn gyflym ac yna'n diflannu yr un mor gyflym. Dechrau ac yna'n dod i ben. Fel ni newydd ganu arglwydd ym mhen gronyn. Ie, cyn i ni droi rownd. Mae'n bywydau ni yn diflannu. Ac arglwydd, ie, beth bynnag yw hyd ein hoes ni a beth bynnag yw ansawdd y bywyd i ni'n ei brofi ar y ddeiar yma i ni'n gwybod yn y diwedd. Mae'n dychwelyd i'r pridd fyddwn ni gyd. O Dad, dim ond ti. Ti sydd yn gallu rhoi bywyd tragwyddo. Ac o arglwydd ni, diolch i ti, dy fod ti yn rhoi y bywyd hwnnw, yn cynnig bywyd i ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Ie ni, yn diolch fod marwolaeth yn elyn, fod yn elyn sydd wedi choncro,
Ac fod yna dristwch, fod yna alar yn perthyn I farwolaeth, ein bod ni nawr ddim yn galaru fel y byd. Ni ddim yn galaru fel rai sydd heb obaith. Na, mae gennym ni Dduw. Mae gennym ni fywyd. Mae gennym ni etifeddiaeth dragwyddol. Mae gennym ni nefoedd a deiar newydd yn disgwyl amdano ni, lle mae cyfiawnder yn trigo. Arglwydd. Diolch am yr gobaith yma sydd gennym ni. Dad, ni'n cyffesu bod ni'n byw yn bywyd ni mewn dan gwmwl. Arglwydd. Mae'r wolaeth yn llercian, yn prowlan, yn hofran drosto ni. Ac arglwydd, mae yna gymaint o dristwch, gymaint o siomedigaethau, gymaint o dreialon yn ein gwynebu ni yn y bywyd hwn. Diolch I ti felly. Diolch I ti bod ni, dy bobl di, ddim yn perthyn yn y byd yma. Nid yma yw ein cartref tragwyddol ni. Na, arglwydd, mewn ffordd, mae gennym ni un troed yn y byd yma a'r troed arall yn barod yn y byd a ddaw. Ni'n gofyn arglwydd felly arno ti'n helpu ni. Helpu ni fyw fel hynny. Helpu ni fyw fel petai hynny yn wir, I ddangos yr hyn sydd yn wir. Dad, mae nid y byd yma I bethau yw ein gobaith ni. A nid pethau'r byd sydd yn mynd i'n digoni ni. Na, arglwydd, ni ddim yn ymddiried yn y pethau hyn. Mae yna rhywbeth gwell I ddod. Arglwydd, helpa ni felly. I gadw'n golwg ni. Fel ni newydd gamu ar ein cartref ni. Y wlad hyfryd hynny sydd I ddod. Arglwydd, ni'n diolch I ti am yr efengyl. Diolch fod y pethau da a hyfryd yma. Dy addewidion mawr a gwerthfawr di, fod nhw'n dod I ni trwy'r arglwydd Iesu Grist. Trwy ei ddioddefaint ac trwy ei farwolaeth Diolch fod wedi rhoi ei fywyd I lawr mwyn I ni gael codi ynddo fe. Diolch fod wedi cael ei gosbi. Diolch fod wedi dioddau a marw mwyn I ni gael heddwch a maddeuant a bywyd ynddo fe. Dad, I ni cyffesu arglwydd mor aml I ni ddim yn myfyrio ar y pethau hyn, ddigon. Ac yn aml iawn arglwydd ni ddim yn byw fel y dylswn ni. Fel yr hyn ydyn ni. Dad, helpa ni. Unwaith eto, ni'n diolch am dy air di ar y siampl sydd gyda ni yn Abraham. Ac efo Sara a arglwydd, dy bobl di, y rai oedd a ffydd yn o ti, a maen nhw mor amlwg yn byw allan I ffydd nhw. Helpa ni I fod felly, os gweli di fod yn dda. I osod ein gobaith ni yn llwyr ar yr arglwydd Iesu, ar ein gwaredwr ni. Dad, ni'n gwybod yn ein plith ni ar hyn o bryd fod yna fod yna feichiau trwm, fod yna treialon, fod yna bryderon, mae yna temptasiynau, mae yna ymosodiadau, mae yna wendid. Ni'n gwybod fod yna boen, fod yna alar a thristwch mawr. Dad, ni'n methu gwynebu'r pethau yma ar ein pen yn hun. Gwai ni, os y'n ni'n trio delio a chario ac brwydro a gwynebu'r pethau hyn yn ein erbyn hun. Arglwydd, ni da angen di. Dere felly, os gweli di fod yn dda, teir dyn agos.
roi ni i'r cysur a'r hedd yna. Ti yn unig sy'n gallu roi. O, Dad. Bydd yn agos ato ni felly. A mae'n bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ni ganio'r atodiad nesaf, rhif 36. Sori, nes i roi lawr 36 a wedyn geirio tro pan ti'n gwneud 36, nes i rhywbeth. O, enau dwi ti'n flyderol. Gwych, dyna ni eisiau. Diolch. 38. O enau dwi ti'n flyderol. Y llwybr yn dywyll o flaen. Mae goleuni yn wyneb y ceidwad. A bywyd mor llawn, mor lan. Yn ei sefyll i ganu. Trowch gyda fi yr adran y ddarllenon ni. Genesis, diwedd penod 22, fewn i benod 23 ag wedys i wythnos diwetha ni'n tynnu fan hyn at, ddim wythnos diwetha, pernos yn ôl, tynnu fan hyn at ddiwedd
stori Abraham. Os Duw a'i mynd, wythnos nesaf, byddwn ni'n gorffen y ran sy'n delio gyda Abraham. A mewn ffordd, dyna yw arwyddocad adnodau 20 i 24 o benod 22. Sa'n mynd i weid mwy am yr adnodau hynny nawr na hyn. Falle wnaethoch chi sylwi, mae'n cael ei bwysleisio yn adnod 23, beth yw eloedd tad Rebecca. Ond fe, spoiler alert, ni'n mynd i clywed fwy am Rebecca. Mae'r awdur fan hyn, Moses, yn paratoi ni ar gyfer pasio'r baton ymlaen i'r genhedlaeth nesaf, achos mae stori Abraham ar fi'n dod i ben. Ac wrth i ni gyrraedd diwedd yr adran fawr yma yn llyfr Genesis, diwedd stori Abraham a Sarah, ni'n cael ein cyflwyno gyda o rai o'r gwirioneddau mwyaf a pwysica sydd rhaid i ni ei gwynebu. A falle bod e ddim mor amlwg â hynny ar yr olwg gyntaf, ond dyna sy'n mynd mlaen yma ym Mhenod 23. Be ni fod i ddeall o'r benod yma yw hyn, ni'n mynd i farw. A felly mi eisiau ni fod yn barod am dragwyddoldeb. Ni'n mynd i farw, mae bywyd yn dod i ben, a felly mi eisiau chi byw eich bywyd chi a defnyddio'ch amser chi ar y ddaear mwyn paratoi ar gyfer tragwyddoldeb. Yna'r neges i fi eisiau ni fyfyrio arni yn fyr heno. Mae bywyd yn fyr. Felly bod chi ddim yn teimlo fel hynny. Yr argraff i fi'n cael, yn sicr mae wedyn yn profiad i, ond wrth siarad â phobl hŷn y fi yw'r hynna chi'n mynd, y byra ma'ch bywyd chi yn teimlo. Mae bywyd yn fregus, mae damweiniau yn digwydd ni, ddim yn gwybod beth fydd hyd ein hoes ni. Os na ddaw'r arglwydd Iesu Grist yn ôl yn gynta, fe fydd pob un ohono ni yn marw a byddwn ni yn cael ein claddu neu'n hamlosgi. A felly, does yna ddim byd mwy pwysig na'n bod ni'n barod ar gyfer hynny. Ac yn dechrau byw nawr yng ngoleuni tragwyddoldeb. Mae eisiau ni fod yn barod i farw yn dda, efo'n golwg ni ar yr hyn sydd yn dilyn. Dyna fi eisiau chi fod yn holi chi'n anheno. Ydw i wedi gwynebu lan i'r reality yna. Sut ydw i yn defnyddio'r amser sydd gen i ar y ddaear? I'r rheini ohonoch chi sydd falle yn hŷn, a falle bod diwedd eich oes chi yn agosau, neu'n fwy amlwg yn agosau. Sut ydych chi'n defnyddio yr amser sydd gennych chi ar ôl? Ydyn ni'n mynd i fuddsoddi ein hamser, ein harian, ein ymdrechion yn yr man cywir? Ydyn ni'n mynd i roi ein hunan yn llwyr, ymddiried ein hunan yn gyfan gwbl yn addewidion Duw? Ydyn ni'n mynd i fyw a marw fel pobl sydd yn ddinasyddion yn yw yn perthyn efo'u cartre nhw, ddim yn y byd yma, ond yn y nefoedd ar ddeiar newydd. I ddechrau te, marwolaeth. Marwolaeth. Ni wedi gweld marwolaeth yn barod yn llyfr Genesis, ond ni wedi clywed tipyn amdano fe, ni wedi gweld dechrau marwolaeth. Gaethon ni hanes y cwymp yn mae'n teimlo'n bell yn ôl nawr, ond glywon ni fyna am wrthryfel Adda ac Efa, y ffordd nath pechod dod i fewn a sbwylio y creadigaeth da Duw. A fe glywon ni fyna, wrth gwrs, mae cyflog pechod yw marwolaeth. Wrth i ddrygioni ac wrth rhyfel dod i fewn i'r byd, mae marwolaeth yn dilyn ar ei ole.
A ni wedi gweld hynny wedyn yn gweithio hunan allan mewn gymaint o ffyrdd, gymaint o hanesion eraill. O fan hyn, unwaith eto, ni'n cael ein cyflwyno gyda'r reality yma. Ni'n byw mewn byd syrthiedig. I ni'n mynd i wynebu marwolaeth. Marwolaeth pobl eraill a marwolaeth ni yn hunan. Bydd na adeg yn eich bywyd chi lle byddwch chi'n claddu rhywun arall, a bydd na bwynt yn dod lle byddwch chi eich hunan yn dychwelyd i'r pridd. Mae galar yn rhywbeth ni methu dianc rhagddo fe. Ni'n gwybod bod rai o'r bobl ifanc yn hoffi'r llyfrau Harry Potter. Alla bod rai hun yn hefyd. Mae yna stori yn yr llyfrau Harry Potter am gymeriad lle oedd y cymeriad yma'n defnyddio clogydd hyd, invisibility cloak, mwyn cuddio rhag marwolaeth. Syniad neis. Ond y stori yw. Ni methu gwneud e. A felly un o'r pethau pwysicau gallwn ni wneud yw cydnabod ein meidroldeb ni. A mewn ffordd, dyna sy'n digwydd i Abraham fan hyn yn dyfa. Genesis 23, adnod 1 a 2. Bu Sara fyw am 127 o flynyddoedd. Dyna hyd ei hoes. Bu farw Sara. Yn Ciriath Arba, yn i'w Hebron, yng Ngwlad Canaan. Ac aeth Abraham i alaru am Sara ac wylodd amdano. A chymod, ni wedi dilyn hanes Abraham a Sara, ond ychydig iawn o'i bywyd nhw, ni wedi gweld mewn gwirionedd yn dyfa. A ni'n gwybod oedd ei bywyd nhw ddim yn berffaith, oedd ei perthynas nhw a'i priodas nhw ddim wastad yn rwydd. Ac eto mewn un ystyr, chi'n cyrraedd y pwynt yma o'r hanes, a chi'n meddwl chi'n, wel, mae hwn yn farwolaeth dda, nag yw e? Dwi'n dod lot yn well na hyn ydy e. Oes hir, maen nhw wedi cael adegau o lawenydd. Roedd ganddyn nhw ffydd a pherthynas gyda'r arglwydd, a felly, na fe, nag ni jyst yn gallu dathlu pan mae Sara'n marw, ond na. Na. Aeth Abraham i alaru am Sara, ac wylodd amdani. Oedd gwahaniad, marwolaeth, yn dal i fod yn brofiad dirdynol, poenus. Pobl yn hoffi dweud weithiau yn dyn nhw'n fod marwolaeth yn beth naturiol, yn rhan naturiol o fywyd, ond dyw e ddim. Gallwn ni ddweud mae un o'r pethau mwyaf annaturiol yw marwolaeth. So, ysgerio wedi gweld corff marw. Dwi'n ambell tro i fi wedi gweld hynny, a mae'n rhywbeth rhyfedd am y profiad. Chi'n gwybod bod nhw ddim jyst yn cysgu. Chi'n gwybod bod yna rhywbeth wedi newid. Wrth gwrs, oedd Abraham wedi gweld a wedi profi marwolaethau. Fan hyn nawr wrth golli Sara, mae yna ala. Eisiau ni gofio hynny? Ond dyna ni rai yn ein plith ni sydd yn galaru. A ystum ots pa mor hir oedd oes y person sydd wedi marw. Ystum ots pa mor braf oedd ei bywyd nhw. Ystum ots os mae cla'r priod pa mor hapus ag gymaint o fendith oedd ar ei priodas nhw. A mae'r marwolaeth yn horrible. Mae eisiau ni gofio hynny.
eisiau ni gyd ymdeimlo a'r rhai sydd yn galaru. Falle bod y rhai yma, mae'n flynyddoedd di pasio a falle bod pobl yn dechrau anghofio. Chi'n gwybod y boen sy'n dal i fod yna. Mae eisiau ni fod yn ofalus o'n gilydd o'n does. Wrth gwrs, mae dyn ni hefyd pobl o'n cwmpas ni sydd ddim yn Gristnogion, a maen nhw yn byw eu bywydau nhw dan gysgod marwolaeth. Mae eisiau ni fod yn rhoi gobaith iddyn nhw, yn pwyntio nhw. Mae marwolaeth yn greulon, mae'n hyll, ni ddim jyst yn anwybyddu neu esgus bod e ddim yn broblem. Ni ddim jyst yn mynd fel y byd yn gweud on, a ni ddathlu bywyd y person a trial anwybyddu difrifoldeb a thristwch a galar yr hyn sydd wedi digwydd, ond mae eisiau ni gynnig gobaith. Mae'n obaith. Mae'r gobaith yn dod trwy wynebu marwolaeth. Nid anwybyddu, ond dod i sylweddoli ein sefyllfa ni. Chi'n cael rhyw flas o hynny yn adnod 4 yn dych chi. Mae Abraham yn dweud wrth y bobl yma'r hethiaid dieithryn ac yn deithydd wyf yn eich mysg. Mae'n cydnabod, dyna oedd yn wir amdano fe, yn eu plith nhw oedd bod e jyst yn berson oedd yn crwydro, yn ymdeithydd, yn ddieithryn, oedd e ddim yn perthyn yna yn ei golwg nhw. Hwna'r gyfrinach i ni hefyd, na'r unig ffordd gawn ni obaith yng ngwyneb marwolaeth, pan ni'n sylweddoli ar y ddeiar yma i ni'n ddieithriaid ac yn ymdeithwyr. Nid yma'n cartre. Nid y bywyd yma yw popeth, nid y byd yma yw popeth, a nid marwolaeth yw diwedd y stori. Mae yna fwy. Mae yna fywyd ar ôl marwolaeth. Mae yna farn yn dod. Ac os y'n ni'n marw yn ein pechod, mae hynny beth ofnadwy. Os y'n ni'n marw heb yr arglwydd, os y'n ni'n meddwl yr byd yma yw popeth ac y'n ni'n ceisio casglu trysor ar y ddeiar ac yna'n marw yn ein pechod, ni'n mynd i golli popeth. Na, ein gobaith ni yw sylweddoli fod na rhywbeth mwy. Fod yna dragwyddoldeb. Ac mae'n unig gobaith ni yn y bywyd yma yw i fod yn barod i farw. A'r unig ffordd ni'n gallu bod yn barod i farw a gwynebu tragwyddoldeb yw trwy ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Fan hyn nawr ni'n dod i'r ail bwynt. Yr ail beth i fi eisiau ni ystyried, sef tragwyddoldeb. Tragwyddoldeb. Hynny yw, os yw popeth ni wedi gweld mor belled yn wir, os yw bywyd yn fyr, a marwolaeth yn elyn, creulon, ac os wedyn fod tragwyddoldeb yn hir, wel mae rhaid i ni fuddsoddi yn tragwyddoldeb. Yr unig obaith sydd yn yw bod ni'n byw ac yn marw gyda'n ffydd ni yn new ac yn ei addewidion e. A mewn ffordd yna mae Abraham yn modelu i ni fan hyn. Falle fel ni'n gweud bod e ddim yn amlwg ar yr olwg gyntaf, ond dyna sy'n digwydd yma. Mae gweddill y benod, na ddim darllen eto, i gyd i'w wneud efo prynu bedd. Mae Abraham yn mynd at yr hethiaid a mae dechrau'r broses yma o ryw fath o haglo. Mae Abraham yn dweud, fi eisiau bedd. Fi eisiau meddiannu bedd. Fi eisiau prynu bedd. Fi eisiau bod â hawl ar darn o dir mwyn claddu Sara ac mwyn i fi fy hun gael fy claddu ac i ni fel teulu i gael ein claddu rhyw ddydd.
A mae bobl y wlad yn dweud, o, pa'i poeni am prynu, yn rhywbeth gei di ddynyddio un o'n beddau ni. Wel, yn garedig. Mae Abraham yn gweud, na, fi eisiau meddiannu beth. Fi eisiau hawl arno fe. Dyna pwynt gweddill y benod, mae'n cael ei bwysleisio yn dydy ar y diwedd bod y pethau mae'n cael ei sicrhau. A felly mae Abraham yn mynegu diddordeb mewn un cae penodol ac un ogof penodol, yr ogof yma sy'n berchen i Effron. A mae Effron yn dechrau'n gwrtais iawn yn gweud, fe geid i'r peth, ond wrth gwrs, dwi ddim yn golygu fe geid i really. Mae eisiau bach o arian amdano fe. A felly mae Abraham yn dweud, na roi'r pris teilwng, beth bynnag mae werth. A mae Effron yn gweud, dwi ddim werth lot, a wedyn mae'n enwi swm eitha drud am ddarn o dir. A mae Abraham yn dweud, wel, wrth gwrs, na i dalu hynny, na i dalu e'n llawn. Pam yr holl fas yma am bod ti prynu a meddiannu beth? Nag oes 'na rhywbeth mwy yn mynd ymlaen fan hyn? Wel, wrth gwrs, mae yna. Hynny yw, gallai Abraham fod wedi benthyg beth, os mae yna'r cwbl oedd yn bwysig iddo. Gallai nhw hyd yn oed fod wedi dychwelyd yn ôl i Ur y Caldeiaid a ffind o darn o dir fyna, os o'n nhw eisiau, ond na. Gweld y pwynt fan hyn yw roedd prynu bedd fan hyn yn weithred bwysig. Oedd e'n weithred o ffydd. Mewn ffordd, oedd Abraham yn prynu yr hyn oedd Duw wedi addo iddo fe'n barod. Oedd e eisiau meddiannu y darn yma o dir. Pam? Achos dyma oedd gwlad yr addewid. Dyma'r man oedd Duw wedi addo un dydd y bydde fe'n gwireddu ei holl addewidion i Abraham ac i'w had. Yn adran falle fydd yn helpu ni ddeall hyn ychydig yn well yn y llythyr at yr Hebreaid. Fi wedi cyfeirio at o'r blaen, ond yn Hebreaid 11 mae dynnu'r benod yma. Yn sôn am ffydd ac y ffordd o ffydd yn amlygu ei hun mewn llawer o bobl yr arglwydd yn yr Hen Testament. Gwrandewch nawr ar adnodau 8 i 16 o Hebreaid 11. Trwy ffydd, yr ifyddhaodd Abraham i'r alwad i fynd allan i'r lle yr oedd i'w dderbyn yn etifeddiaeth. Ac fe aeth allan heb wybod i ble'r oedd yn mynd. Trwy ffydd yr ymfudodd i wlad yr addewid, fel i wlad Estron, a thrigodd mewn pebyll, fel y gwnaeth Isaac a Jacob, cyd etifeddion yr un addewid. Oherwydd roedd ef yn disgwyl am ddinas ac iddi sylfaeni. A Duw yn bensaer ac yn adeiladydd iddi. Trwy ffydd, a Sara hithau yn ddiffrwyth, y cafodd nerth i gynhedlu plentyn cymaint ei oedran, am iddo gyfrif yn ffyddlon yr hwn oedd wedi addo. Am hynny felly o un dyn, a hwnnw cystal â bod yn farw, fe gododd disgynyddion fel ser y nef o ran ei nifer, ac fel tywod dirifedi glan y môr. O'r gwrandewch yr hyn, mewn ffydd, bu farw rhai hyn oll. Heb fod wedi derbyn yr hynna a ddawyd, ond wedi ei weld a'i groesawu o bell, a chyfaddef mae dieithriaid ac ymdeithwyr oeddent ar y ddaear. Mae rai sy'n llefaru fel hyn yn dangos yn eglur ei bod yn ceisio mamwlad. Ac yn wir, pe buasant wedi dal i feddwl am y wlad roeddent wedi mynd allan ohoni, buasant wedi cael cyfle i ddychwelyd iddi. Ond y gwir yw ei bod yn deheu am wlad well, sef gwlad nefol. Dyna pam nad oes ar Dduw gywilydd ohonynt.
nac o gael ei alw yn ddew iddynt, oherwydd mae wedi paratoi dinas iddynt. Ond y pwynt yw hyn, oedd Abraham yn ymwybodol mae dieithrin ac ymdeithydd oedd e. Bod bywyd ar y ddeiar yn dod i ben. A felly roedd ei wedi gosod ei obaith yn llwyr yn addewidion tragwyddol Duw. A ni ddim yn gwybod yn union beth oedd e'n disgwyl oedd yn mynd i ddigwydd. Falle oedd e'n disgwyl y bydde fe'n cael ei atgyfodi yn y man penodol hwnnw mwyn profi cyflawniad a ddiwydion Duw a'r ddinas yma o Duw wedi addo rhyw ddydd. Ni ddim yn gwybod. Ond i Abraham, o Duw wedi addo roi'r wlad yma iddo fe a'i ddisgynyddio. Oedd wedi addo bendithio nid yn unig y genedl yna, ond holl genhedloedd y byd. Oedd wedi addo, dyma lle chi'n mynd i brofi fy mendith i. Ac bod e ddim wedi gweld cyflawniad ar addewid yn ystod i fywyd oedd e'n gwybod un dydd mae Duw yn mynd i gadw i addewid. A felly oedd e eisiau iddo fe, Sara, ac yna nes ymlaen, mae Isaac a Jacob yn cael eu claddu fyna. Ond y pwynt fan hyn yw wrth i Abraham gladdu ei wraig a gwynebu marwolaeth a dod i ddiwedd ei fywyd ef ei hun, mae'n gosod ei obaith yn yr arglwydd sydd yn gallu achub. Yr arglwydd sydd yn gallu atgyfodi. Yr arglwydd sydd yn gallu rhoi bywyd tragwyddol. Ydyn ni yn barod i roi'n ffydd ni yn yr arglwydd. Mae yna hanes tebyg mewn ffordd yn llyfr y proffwyd Eseia. Clywed yn llyfr y proffwyd Eseia, mae Duw yn dweud wrth Eseia i brynu cae, darn o dir. A mae weld mor ffôl, mor dwp, achos ar y pryd oedd yr gelynion di dod ac oedd ddim gobaith perchnogi'r tir yna a ffermio'r tir yna, fe'n ddiwerth, oedd yr gelyn yno. Ond oedd Duw yn dweud, na, Eseia, pryna y tir mewn ffydd. Mewn ffydd y byddai un dydd yn cadw fy addewid a byddwch chi'n dychwelyd i'r wlad yma a bydd y wlad yma unwaith eto yn fan bendith ac yn ffrwythlon. Ydyn ni'n barod i roi ffydd ni yn yr arglwydd yma? Mae'n drawiadol, so eisiau tynnu gormod ar hyn, ond y rhan cyntaf o wlad yr addewid, wnaeth pobl yr arglwydd i gael, oedd beth. Na'r man lle oedd addewidion Duw yn dechrau cael eu cyflawni. Pobl ddim yn perchnogi gwlad yr addewid, beth. Mae'n eitha trawiadol bod yr un peth yn wir i ni fel Cristnogion hefyd yn dydy. Beth yw'r rhan gyntaf fel petai o'r nefoedd a'r ddeiar newydd sydd yn cael ei paratoi ar ein cyfennu wel mewn un ystod y bydd gwag, bydd yr arglwydd Iesu Grist. Yn wahanol i Abraham, Dyw'n gobaith ni a ddiwydion Duw i ni ddim wedi clymu i ddarn o dir, mae a ddiwydion ei'n dod i ni mewn person yn yr arglwydd Iesu Grist ac yn ei eglwys Ond y cwestiwn yw, ydyn ni'n barod i roi'n ffydd ni yn hynny? Ydyn ni'n barod i fuddsoddi ein hun fel petai yn y wlad nefol yma sydd i ddod, yr gwlad hynny ni'n ddinasyddion ohoni yn perthyn ynddi? Ydych chi heno wedi roi'ch gobaith chi yn yr arglwydd Iesu Grist? Ydych chi yn byw eich bywyd chi yng ngoleuni
yr hyn sydd i ddod. Gweld, yr addewid sydd gyda ni yw hyn bod yr arglwydd Iesu un dydd yn mynd i ddychwelyd. Tan hynny, mae'r arglwydd yn mynd i fod ar waith yn y byd yma. Mae'n mynd i bendithio i bobl a'i cadw, a mae'n mynd i achub pobl. Mae'n mynd i ddod â nhw allan o'i tywyllwch nhw, allan o'i pechod nhw. Mae'r arglwydd i addo. Sdim byd yn gallu ein tynnu ni oddi wrth ei law Mae'n mynd i gwblhau y gwaith mae wedi dechrau yno ni. A mae wedi addo defnyddio'r eglwys mwyn rhoi bywyd a gobaith i'r byd. Marw yma. Ydych chi'n credu hynny? Chymod, ar y pryd i Abraham oedd e'n edrych yn anobeithiol. I Eseia oedd yr sefyllfa'n edrych yn anobeithiol. I ni hefyd, byddwch yn onest, ni'n edrych yn gwmpas ar ein gwlad ni, a'n byd ni, mae'n edrych yn anobeithiol. Ond dyw e ddim. Dyw e ddim, achos mae yr arglwydd yn ffyddlon. Mae'r arglwydd yn cadw ei addewidion. Ydych chi'n credu hyn? Dwi'n mynd y waith i'w wneud. Falle nawn ni ddim gweld y ffrwyth, falle nawn ni ddim gweld yr arglwydd yn bendithio mewn ffordd mawr ac amlwg. Ond ydyn ni'n barod i fuddsoddi, i ddefnyddio ein bywyd ni, ein gweddi ni, ein amser, ein hymdrech ni, ein arian, ein popeth ni, i fwy ni, gan ymddiried yn ei addewidion. Mwyn ni. Amen. Amen. Nawn ni ganu i orffen. Nawn ni ganu rhif 672 yn y llyfr yma. Bydd canu yn y nefoedd pan ddel y plant ynghyd. Y rai fi oddi cartre o di ei tad cyhyd. Dechreuir y gynghanedd ac ni bydd wylo mwy, ond Duw a sych bob deigryn oddi wrth ei llyged hwy. Ac ymlaen, nhw'n i sefyll i ganu. Oh
bydd Tregarog wrthyn ni. Ysgweli di bod yn dda. Helpa ni i weld ein meidroldeb ni. Diolch Arglwydd bod ni yn gallu bod yn barod i farw. Am dy fod ti wedi trefnu ffordd i'n hachub ni. Arglwydd ni'n gofyn nawr. Helpa ni roi'n ffydd ni'n llwyr yn Christ. Helpa ni fyw gweddill ein hoes. Beth bynnag fydd hyd hynny. Clod eith enw di. A fel rhai sydd a'u cartre nhw, nid ar y ddeiar yma, ond yn y nefoedd ar ddeiar newydd. O da, diolch i ti am y diwrnod hwn, ac ni'n gofyn nawr arno ti fod gyda ni ar hyd yr wythnos newydd hon. A mynd bod ni'n gofyn yn enw yr Arglwydd Iesu.